тілек етемін. Тойым той болсын. Бүлбүл мына 20 жаста құтты болсын, бүлбүлдерге 20 болсын, 70-те 20-лерге құтты болсын. Ауылдан ауылға жете берейік. Жаңағы ораза қабыл болсын, тойдан той боласын. Не айтамын енді? Мана да бірге айтып жатқан мына құдалардың тілектері қабыл болсын. Жақсылық болсын, амандық болсын. Сендерге жаңағы. Амин. Nasıl oldu? Ne oldu? Almına kıymetli soru şahımlar. Toylarınız kutlu olsun. Bir kudar, öbür kudaşa. Toyların toyalasın. Altıda kudar ay. Altıda bir yıl uçak kutlu olsun. Zatsan zatsan yete ver. Bağlarına kutlu olsun. Madem de tekrar ayı kalatılım. Tam postlar. Kızlarımla gitti boyda,
Sırtta yürüyen konaklar da işe çakıran bakayım. Gelin kızlar. Sırtta bunlar çakırcı bölümü mü işe? Evet, işe gelsin. Konuşumuzda hemen kadar çalıştırak. Hazır Khan Nurşahit bağımızın katı sözü var koy. Bir ödün konuşunda kuatlağın adamla Allah'ın kutuğun doy. Bir ödün bakıtı sen bağlamağın adamla Allah'ın bağı buyurmaydı. Buna bugün kuanı batkan, şartlanı batkan. Nurşahitler evletinin kuanışını görüşüp bilgen sizlerge Allah'ın kutu. Berge kemden bakıtı sen bağlamak bilgen sizlerge Allah'ın bağı buyursun. Sizlerin de oğullarınız tulumlu olsun, kızlarınız burunlu olsun. Bekeğinin toyu deyip gelgen ağayınla osu toy isterge şıkımlı olsun deyimiz. Ol kızlarınızdan hürmet görünüzler. Batır olsun deyip tülide tuvalgan, ahta ümitin bilimizde kuarman. Ömürde her bir bala almağaş, akesi yegim, al anası suvargan. Jemis vermeyi kalgandıktan karavsız, ağaç azba şatrağı kuargan. Ömürde ölegele atanalar köp olsun, yendeginin jemisi jep kuangan deyip. Her kaysınızda yekken demeklerinizin jemisin görüp, oldu yağa kızı kıyağa kondurup. Берік әкен секілді ол қыздарыңыздан құрмет көруді Алла нәсіп етсін. Той шығысты болсын деп бір қолса құлайыңыздан. Той шығысты болсын. Енді біздің де тойымыз сіздерге шығысты болсын деген жақсы ниетпенен мына балалардың дайындаған әдемі сыйлықтары бар ағайын. Сол сыйлықтарды мен сіздерге үлестіріп бергелі жатырмын. Бірінші ойын үйрейін деп жатырмыз. Бұл ойын ағайындар. Бәкенге қатысты болады. Берік ағамды қайғылымдай бірге тебіс өткен құрдастар бар. 78-70 мың жігіттер отырушы жерде бауырлар бар. Ойынның аты «Берік, мен сені 100% танимын» деп аталады. Мен Бәкеннің балалық шағындағы, жастық шағындағы, қазіргі шақтағы 50 жылдың ішіндегі жақсы жылдар бар ғой. Сол жылдарды сіздерге жасырамын. Бір жылды айтам, мысалға 1986 дейін, сол жылы қандай ағамның басында бір керемет жаңалық болып, соны тапқан адамға сыйлық беремін ғой. Бәке қарап тұрыңыз, сізді кім қаптаны деген. Сол мен бірінші сұрақ. Қолдарыңызды көтеріп айтыңыздар, естімей қалуы мүмкін ба? Көрмей қалуы мүмкін? Кеттік. 21 наурыз 73. Туған күні дейді. Кім айтты туған күні? Туған күні. Дұрыс қошемет болса қойыңыздар. Кеттік. 1998 жыл. Үйленді жоқ. Жоқ, 1998 жыл. Не істеп тұрмас? Ұлды бол? Жоқ, 98 жыл. Ұлды бол? Жоқ. Ол сосын. Кредит алып, ақысы жоқ өміз. Жоқ, 1998 жыл. О, құрдастар, енді осы сіздер білмесеңіз. Так, не болады? Қызды болды? Ой, аға, бүкіл халық айтып жатыр. Жоқ. Так, 1988 жыл. Қошы мен тұрып қойыңыз. Аға, билік мен үші ортаға, мектеп. Қошы мен сұрға. Алла! Ахмет! Ахмет! Бұрызаға болсын. Ассалаумағалейкум. Келіңіз. Мектеп бітірді. Бәкенге кім болып келесіз? Құрдасы әрі тұман. Дәл таптыңыз, мына сыйлық сізге. Авто, машина. Русский учет. Қазақ болған. Газвети. Келесі. 1991-1993. Армия дейді. Қызыл көйлектегі апа. Қызыл көйлекте. Билеттеріңіз. Армия. Әдемі сыйлық сізге. Армия қай жақта ол? О, мәселе сода ғой. Бірінші класта. Бірінші класта, оны армияға барған қайдан білесіз?
сіз? Есептеп тұрсыз ба? Ә, мақты келіп, есепке жақсы екенсіз, мен қасыма тұрыңыз. Так, есеп шығарамыз. Мен сізге бір десем, бірден жоғалсаң екі бұл. Сіз соны орысша айтуыңыз керек. Бір десем, два дейсіз. Два десем, үш дейсіз. Қазақша, орысша, орысша, қазақша. Жүзге дейін барсаңыз, маған сыйлық сізге. Тағы қасына біреуін қосып беремін. Дайынсыз ба? Есепке мықтысыз ғой. Он. Одиннадцать. Двенадцать. Уника. Он уж. Четырнадцать. Четырнадцать. Умер. Он алта. Семнадцать. Вы зайдет. Хорош. Сорок. Сорок четыре. Кого он Так, чистый зайдет у горы. Илю алта. Пятьдесят семь. Пятьдесят восемь. Пятьдесят девять. Сон вас хорошо будет, Так, 9365. Саламатсыз ба, той құтты болсын. Рахмет, қошемет. Қол соғып қойыңыз. Молодец. Так, келесі жыл. 1997 жыл. 1997 жыл. 1997, так, нақты қол көтер. Иә, тұңғышы дүниеге келді. Қошемет оқып қойыңыздар. Өте дұрыс, сыйлық. Отбасы үшін. 2021 жыл. Немереді болды. Билеп келіңіз ортаға. Қошемет шабала. Сақалды қашан көрдім айтайын ба? 90 жылы су тасқанды көрдім. Содан 30 жылдан кейін көрдім. Есіміңіз кім? Айна? Айна бір сұрақ қойып жіберейін сізге. Айна. Оған мен сұрақ қояйын деп отырмын. Жауабын таппай қалып, бақырышпен бүрірмен деп айтайын. Дайынсыз ба? Ормаңыз. Так. Қандай адам темекіні соңына дейін шекпейді? Сізге қашпаңыз келдіңіз. Оңай сұрақ қояйын болдан. Суыққа төзімді қыз. Қарашы. Қарға? Дұрыс емес. Суыққа төзімді қыз. А, қарашқа. Рахмет, айнаға шапалақты қойыңыздар. Келесі жыл. 1996 жыл. 96. Үйленді. Апа, билік беріңіз ортаға. Үйленді. Так, 1996 жылы не болды? Үйленді. Кімге? А, кімге деп қойма. Так. Сізге бір үлкен әдемі сыйлық берейін. Апама қошемет оқып қойыңыздар. Рахмет, апа. Келесі 1999 жыл. 99. Болды ма? Ой, болды ма? Болды ма? 99. Менің ағамды кім жақсы біледі? 99. Балалы? Жоқ, басқасы бірақ, ерекшелеу бі. Жоқ, балалы болдағында басқа бір дегенде бар ма? Не істеді? Еңіз? Жоқ. Үйлі? Жоқ. Кім біледі? Машиналда? Жақындадыңыз ба? Еңбекке қатысы бар. Үйлі бол. Тағы. Бөлек шықты. Құшып. Бөлек шықты. 99 жылы сол жылдан бастап алғашқы еңбек жұмысын бастады. Сол жылдан бастап уақытында жұмыс жасады. Қошемет оқып қойыңыздар. 2018. 2018. Так, так, стоп, стоп. 2018. Жиынды болды. Вот, жиынды болды. Қошемет қол соғып қойыңыздар. Ағама, сіз сияқты бар. Жиынды болды. Ардақтағанда міне, біз
Biz de şamamız kelgençe osu 50 yılın içinde özgeriske tolu bolgan jaksı jıldarda aytıp öttük ağay. Adamın jıl sayın galımdar aytadı tek tana jası ösüp jatat deydi. Kazakta 30'da orda 40'da kamal 50'de yelen degen adamdan 60'da akıl sorama deydi. Hoş geldik otkan benim de әкемен қатар, әкемнің көзін көрген әкелеріміз отыр. Ақылы тоғысқан елдің ағалары отыр. Қойларыңыз құтты болсын дейміз. Мен қорқыппын өзгенің өсегінен, кір іздеген кіршіксіз кешегімнен, атынан құлады деп күледі екен, күнде құлап жүргендер есегінен дейді. Мен берік құрдасым атынан құлады деп емес, керісінше беріктің шаңырағында той болды деп қуанышты бөліскен 78-73-терге той құтты болсын деп рахмет. Çıkıp ortağa şakırdım bile. Yerlan dedi çıkıp var mı? Erike gelmişse. Olsun. Aha. Hadi dedi çıkıp var mı? Hadi yalan bayda. Hadi gel geliniz. Abat dedi çıkıp var mı? Nurbek dedi çıkıp. Abat dedi çıkıp bayda. Abat sıfır. Nurbek. Geliniz. Abat bayda. Abat sıfır. Nurbek gel. Çok kim gel ama kim geliniz. Yine bu toyunu özümüz göderek de çıkıp çıkarıp atın. Yer azamattın da oyu koyduk. Oyunun bir şartı var.